première nuit. Voici venir le soir doux au vieillard lubrique, mon chamir, accroupi comme un sphinx héraldique, contemple inquiet de sa prunelle fantastique, monter à l'horizon la lune chlorotique. C'est l'heure où l'enfant prie, où Paris lupanar jette sur le pavé de chaque boulevard les filles au sein froid qui, sous le gaz blafard, vagues flairant de l'œil un mâle de hasard. Moi, près de mon chamur, je rêve à ma fenêtre. Je songe aux enfants qui partout viennent de naître. Je songe à tous les morts enterrés d'aujourd'hui. Et je me figure être au fond du cimetière et me mets à la place en entrant dans leur bière de ceux qui vont passer là leur première nuit. Éclair de gouffre. J'étais sur une tour au milieu des étoiles. Soudain, coup de vertige. Un éclairou sans voile. Je sondais grelottant d'effarement, de peur, l'énigme du cosmos dans toute sa stupeur. Tout est-il seul? Où suis-je? Où va ce bloc qui roule et m'emporte? Et je puis mourir, partir, sans rien savoir, parler. Oh rage! Et le temps coule sans retour. Arrêtez. Et jouir? Car j'ignore tout, moi. Mon heure est là, peut-être. Je ne sais pas. J'étais dans la nuit, puis je nais. Pourquoi? D'où l'univers? Où va-t-il? Car le prêtre n'est qu'un homme. On ne sait rien. Montre-toi, parais. Dieu, témoin éternel, parle. Pourquoi la vie? Tout se tait. Oh, l'espace est sans cœur. Un moment. Astre, je ne veux pas mourir. J'ai du génie, redevenir rien irrévocablement. Stupeur. Sonnait pour éventail. Les hommes vivent comme s'ils ne devaient jamais mourir. À les voir agir, on dirait qu'ils n'en sont pas bien persuadés. Young. Première nuit. Sous le gaz cru, j'allais à l'heure où l'enfant dort. Des spectres maquillés traînaient leurs jupons sales. Les cafés se vidaient, un bal, par intervalle, m'envoyait un poignant et sautillant accord. Et soudain, je ne sais par quel lointain rapport, me revint une phrase oubliée et banale. Et je restai cloué, me répétant très pâle. Chaque jour qui s'écoule est un pas vers la mort. Chaque jour est un pas. C'est vrai pourtant, folie. Et nous allons sans voir, gaspillant notre vie, nous rapprochons toujours cependant du grand trou. Et nous tuons le temps. Et si dans cette foule, j'avais alors hurlé, chaque jour qui s'écoule est un pas vers la mort. On m'y prit pour un fou. Les boulevards. Sur le trottoir flambant d'étalages crièrent, midi lâche le sein des pâles ouvrières, qui trottaient, en cheveux, par bandes familières,
sont dans les messieurs bien de leur luisant regard. J'allais, au spleen lointain de quelque orgue pleurard, le long des arbres nus aux longueurs printanières, cherchant un sonnet faux et banal où des bières causaient lorsque je vis passer un corbillard. Un frisson me secoua. Certes, j'ai du génie, car j'ai trop épuisé l'angoisse de la vie, mais si je meurs ce soir, demain, qui le saura? Des passants salueront mon cercueil, c'est l'usage. Quelque voyou criera peut-être « Eh, bon voyage !» Et tout, ici bas comme aux cieux, continuera. Les têtes de mort. Voyons, oublions tout. La raison trop bornée et le cœur trop voyant. Les arguments appris, comme l'entraînement des souvenirs chéris. Contemplons seul à seul, ce soir, la destinée. Cet ami, par exemple, porté l'autre année. Il lui fait parler Dieu. Sans ses poumons pourris, où vit-il? Que fait-il au moment où j'écris? Ah, le corps est partout, mais l'âme illuminée. L'âme, cet infini qu'ont lassé tous ces dieux, que n'assouvirait pas l'éternité des cieux, et qui pousse toujours son douloureux cantique. C'est tout. Pourtant, je songe à ces crânes qu'on voit. Avez-vous médité les os serrés de froid sur ce ricanement sinistrement sceptique? Cauchemar. Dans le spleen attardé d'un orgue aux grêles plaintes, les fiacres, les journaux, la réclame et ses cris, les passants vont geler, cognant inattendris, des marchandes de fleurs aux grossesses mal feintes, le long des cafés d'or où des enfants flétris, avec un air idiot contemplent leur absinthe, défilent le troupeau fringant de vieilles peintes, tarifant leurs appâts de macabrerie. Et Jésus et Bouddha sont partis, et l'histoire hurle vers un témoin. Tout est seul, dans la gloire des beaux soleils lointains, nul éternel regard. Tout est bête et pourtant jamais périssable. Que de choses, mon Dieu, folie, est-ce possible? Quand verrons-nous cesser ce vaste cauchemar? Médiocrité, dans l'infini criblé d'éternelle splendeur, perdu comme un atome, inconnu, solitaire. En quelques jours comptés, un bloc appelé terre vole avec sa vermine aux vastes profondeurs. Ses fils, blêmes, fiévreux, sous le fouet des labeurs, marchent, insoucieux de l'immense mystère. Et quand ils voient passer un des leurs qu'on enterre, saluent et ne sont pas hérissés de stupeur. La plupart vivent et meurent sans soupçonner l'histoire du globe, sa misère en l'éternelle gloire, sa future agonie au soleil moribond. Vertige d'univers, cieux à jamais en fête, rien, ils n'auront rien su, combien même s'en vont, sans avoir seulement visité leur planète.
Parole d'un époux inconsolable. Mon épouse n'est plus. Je ne crois pas à l'âme. Son âme ne m'est rien. Je ne la connais pas. Ce que j'ai connu, moi, c'est ce beau corps de femme que j'ai tenu sous moi, quand étreint ses deux bras. Ce sont ses cheveux noirs et fins, ses rouges lèvres, ses épaules, ce dos, ses seins tièdes et mous. Quand nos nuits d'insomnie, après l'heure des fièvres, ma bouche marquetait de 1000 baisers fous. C'est cela seul. C'est ce que j'ai vu vivre. C'est ce qui m'a grisé tout entier, tête et cœur. Ce dont le souvenir, même encore, me rend ivre, ou me coule par tout le corps une langueur. J'ai gardé notre lit, sa robe et sa cuirasse, ses jupons de dessous et ses gants et ses bas, ses linges capiteux que j'étreins, que j'embrasse, parfois formant grisé, et qui ne remue pas. Non, je ne me ferai jamais à cette idée qu'elle fut et n'est plus, et malgré nos amours, car moi je vis encore, moi qui l'ai possédée, et mes bras sont puissants, et mon cœur bat toujours. L'été dernier, par une après-midi semblable, dans le soleil, la foule et le luxe crièrent, et les fiacres sans fin, toujours broyant le sable, nous avons traversé ce même boulevard. Elle avait ses yeux noirs qu'une insomnie attise. Elle était à mon bras, et je la vois encore, avec son col brodé d'une dentelle exquise, son chignon traversé d'un léger poignard d'or. Et maintenant, elle est là-bas, au cimetière, dans une caisse en bois, seule, loin de Paris, offrant au verre gluant sa bouche hospitalière, les yeux vidés, le nez mangé, les seins pourris. Je m'assieds sur un banc. Tout va, tout continue. Le boulevard fourmille au soleil éternel. Nul ne sait quelle fut dans cet âpre cohue. Et pour m'en souvenir, je suis seul sous le ciel. Vous ai-je donc rêvé, nuit de volupté folle, spasme, sanglots d'amour, rage à nous broyer, d'au matin où, très las, nous rêvions sans parole, nos deux têtes d'enfants sur le même oreiller. Je ne la verrai plus. Elle se décompose, selon les mouvements sans mémoire absolue. Son bras avait au cou d'une faussette rose. J'aurais dû mieux l'aimer. Je ne la verrai plus. Racine des fleurs d'or, averse des nuits lentes. Soleil, brise sans but, vers de terre sacrée. Tous les agents divins se sont glissés aux fentes du coffre qui détient ses restes adorés. Où sont ses pieds rosés aux chevilles d'ivoire, sa hanche au grand contour, les globes de ses seins. Son crâne a-t-il encore cette crinière noire que l'orgie autrefois couronnait de raisin? Et son ventre, son dos, que sont devenus, surtout, par les hasards de l'insensible azur, ses épaules cold cream et ses lèvres charnues, où mes dents mordillaient comme dans un fruit mûr, et ses cuisses que j'ai fait craquer dans les miennes, et ce col délicat, ce menton essonné, ses yeux d'enfer pareils à ceux des bohémiennes, et ses pâles doigts fins aux ongles carminés. Il n'y a que l'échange universel des choses. Rien n'est seul, rien ne naît, rien n'est anéanti. Et pour les longs baisers de ces métamorphoses, ce qui fut mon épouse au hasard est parti. Parti pour les sillons, les forêts laissantes, les murs des chemins, les prés verts, les troupeaux, les vagabonds allés, les moissons d'or mouvantes, les grands nénuphars où pondent les crapauds. Parti pour les cités à leurs arbres phtisiques, les miasmes de leur nuit où flambe le gaz cru, les bouges, les salons, les halles, les boutiques, et le maigre catin et le boursier ventru. Parti. Fleurir peut-être un vieux mur de clôture, par-dessus qui, dans l'ombre les chansons des nids, deux voisins s'ennuyant en villégiature,
échangeront un soir des serments infinis. Prière suprême, regret des jours bénis, frisson sacré du doute, appel à la justice éternelle. Et là-haut, les vastes cieux muets qui continuent leur route, et la morne infinie qui reste sans écho. Ennui, élan de l'âme exaspérée hélas, désespoir de songer le soir, loin des vains bruits, qu'on ne verra jamais ses frères de l'espace, qui sanglotent vers nous dans le calme des nuits. Farouche vision du grand jour de la terre, lorsque, le temps venu, le sanglant drame humain aura son dénouement obscur et solitaire, perdu dans la splendeur du calme souverain. Et tandis que tout change, et s'élève, et s'écroule, insensible aux appels qui jaillissent d'en bas, la loi de l'univers tranquille se déroule, vers la fête lointaine où nous ne saurons pas. Et le renoncement, le refuge suprême de la tombe éphémère au sein de l'océan, la contemplation sans espoir, sans blasphème, dans l'attente de l'heure où l'on rentre au néant. Pitié, je n'ai qu'un jour, immortelle existence, s'écrier qui peut demain, sans nom, s'évanouir. Laisse-moi le chanter, seul devant ton silence, dans la solennité de minuit et mourir. Marche funèbre pour la mort de la terre. Billet de faire part. Pronto. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez et dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Les temps sont révolus, morte à jamais, la terre. Après un dernier râle, où tremble un sanglot, dans le silence noir du calme sans écho, flotte ainsi qu'une épave énorme et solitaire. Quel rêve! Est-ce donc vrai? Par la nuit emportée, tu n'es plus qu'un cercueil, bloc inerte et tragique. Rappelle-toi pourtant, oh, l'épopée unique. Non, dors, c'est bien fini. Dors par l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez et dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Et pourtant, souviens-toi, terre, des premiers âges, alors que tu n'avais, dans le spleen des longs jours, que les pantoums du vent, la clameur des flots sourds, et les bruissements argentins des feuillages. Mais l'être impur paraît, ce frêle révolté, de la sainte Maya déchire les beaux voiles, et le sanglot des temps jaillit vers les étoiles. Mais dors, c'est bien fini. Dors par l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez et dénouez vos vastes masses d'or, doucement,
tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Ah, tu n'oublieras pas la nuit du Moyen-Âge, où, dans l'affolement du glas du désiré, la famine pilait les vieux os déterrés, pour la peste gorgeant les charniers avec rage. Souviens-toi de cette heure où l'homme épouvanté, sous le ciel sans espoir et têtu de la grâce, clamait « Gloire au très bon » et maudissait sa race. Mais dors, c'est bien fini. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Hymne, autel sanglant, ô sombre cathédrale, aux vitraux douloureux dans les cloches, l'encens et l'orgue déchaînant ses hosannas puissants. Ô cloître blanc perdu, par l'amour claustral. Ce siècle hystérique où l'homme a tant douté et s'est retrouvé seul, sans justice, sans père, roulant vers l'inconnu sur un bloc éphémère. Mais dors, c'est bien fini. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Et les bûchers, les plombs, la torture, les bagnes, les hôpitaux de fous, les tours, les lupanards, la vieille invention, la musique, les arts et la science, et la guerre engraissant la campagne, puis le luxe, le spleen, l'amour, la charité, la faim, la soif, l'alcool, 10 000 maladies. Ah, quel drame ont vécu ces cendres refroidies. Mais dors, c'est bien fini. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Où donc Sakia, cœur chaste et trop sublime, qui saigna pour tout être et dit la bonne loi, et Jésus triste et doux qui douta de la foi dont il avait vécu, dont il mourrait victime. Tous ceux qui sur l'énigme atroce ont sangloté, où leurs livres sans fond ainsi que la démence, oh, que d'obscurs aussi seigneur en silence. Mais dors, c'est bien fini. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Et plus rien, ô Vénus de marbre, aux fortes veines, cerveau fou de Hegel, de refrains consolants, clocher brodé à jour et consumé d'élan, livre où l'homme mis d'inutiles victoires. Tout ce que la fureur de tes fils enchantés, tout ce qui fut ta fange et ta splendeur si brève, ô terre, est maintenant comme un rêve, un grand rêve. Va, dors, c'est bien fini. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques,
Nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Dort pour l'éternité, c'est fini. Tu peux croire que ce drame inouï ne fut qu'un cauchemar. Tu n'es plus qu'un tombeau qui promène, au hasard, une cendre sans nom dans le noir sans mémoire. C'était un songe, oh oui, tu n'as jamais été. Tout est seul, nul témoin. Rien ne voit, rien ne pense. Il n'y a que le noir, le temps et le silence. Dors, tu viens de rêver. Dors pour l'éternité. Ô convoi solennel des soleils magnifiques, nouez, dénouez vos vastes masses d'or, doucement, tristement, sur de graves musiques. Menez le deuil très lent de votre sœur qui dort. Rêve. Je n'ai pu m'endormir. Je songe au bercement de l'averse emplissant la nuit et le silence. On dort, on aime, on joue. Oh, par la terre immense, est-il quelqu'un qui songe à moi dans ce moment? Le témoin éternel qui trône au firmament me voit-il? Mais c'est-il qui dira ce qu'il pense? Tout est trop triste et sale. À quoi bon l'existence, si ce globe endormi gelait subitement? C'est rien ne s'éveillait demain. Ah, quel grand rêve! Plus qu'un stupide bloc sans mémoire et sans sève, qui sent confusément le soleil et le suit. Les siècles passent, nul n'est là, pas d'autre bruit que le vent éternel et l'eau battant les grèves. Rien qu'un cercueil perdu qui flotte dans la nuit. Soir de carnaval. Paris chahute au gaz. L'horloge comme un glas sonne une heure. Chanter, danser, la vie est brève. Tout est vain. Et là-haut, voyez, la lune rêve. Aussi froide qu'au temps où l'homme n'était pas. Ah, quel destin banal. Tout miroite et puis passe. Nous le rend infini par le vrai, par l'amour. Et nous irons ainsi jusqu'à ce qu'à son tour, la terre crève aux cieux, sans laisser nulle trace. Vous réveillez l'écho de tous ces cris, ces pleurs, ces fanfares d'orgueil que l'histoire nous nomme. Babylone, Memphis, Bénarès, Thèbes, Rome. Oui, nous le vent sème aujourd'hui des fleurs. Et moi, combien de jours me reste-t-il à vivre? Et je me jette à terre, et j'écris et frémis devant les siècles d'or pour jamais endormi, dans le néant sans cœur dont nul Dieu ne délivre. Et voici que j'entends, dans la paix de la nuit,
un pas sonore, un chant mélancolique et bête, d'ouvrier ivre-mort qui revient de la fête, regagne au hasard quelque ignoble réduit. Ah, la vie est trop triste, incurablement triste. Au fait, d'ici-bas, j'ai toujours sangloté. Vanité, vanité, tout n'est que vanité. Puis je songeais, où sont les cendres du psalmiste?